dan sana kita lanjutkan persembahan sirih yang di video sebelumnya dengan mempayokan persembahan tersebut. Berarti masih dalam satu perhelatan atau dalam satu acara. Jadi si Alek Jamu mempayokan apa yang disampaikan oleh si Pangka kepadanya dan dipayokan kepada hadirin atau nenek mama yang hadir di dalam acara tersebut sebagai Alek Jamu. Tadi diumpamakan yang menerima sambah dari si Pangka adalah Sultan Melano. Kemudian Sultan Melano akan mengimbaukan kepada Mandaro Bonsu untuk mencarikan kata sepake kok boleh lah dapat digolongkan, kok picak nak dapat dilayangkan. Oke, kita mulai dari Sultan Melano kepada Mandaro Bonsu. Manyo Mandaro Bonsu, sambah dipuhunkan ke hadapan angku sekali gawa baribu kali ampun. Maaf diminta gadang-gadang. Artinya sungguh punangku surang joba duo nanta sambah diambo nan salangkok ganok nyolah nini mama. Ibu joba po sarato beliau nan basamo tampe ambo mengarang mantakan sambah jo salam. Kurang kata silang kata atok nak arang si alahan kurang kadibilang kadiatok sambah jo simpuh pamuliakan. Sambah tibo diangku nini jo mama salam timbo diangku nan basamo. Kasudahan sambah elok kato jo mufakat rancak kato jo bayo kehadapan angku Bandaro Bonsu. Sambah nan banamo dipuhun titah nan banamo dilekokan karano suaro nan lah samo kito danga rupo nan lah samo kito liek. Karano itulah jinihnya penitahan dari beliau angku Pandito Mulia ateh namo silang nan bapangka karakok nan bajunjung. Tibo di hadapan diriambo baakok kato kabajawab gayuang kabasambui. Karena kita duduk je beliau angku nenek mama, iyo nan bajapian nan kepambariannya kepada beliau nan basamo. Kasudahan sambah diminta rela je maaf kepada angku Mandaro Bonsu. Kemudian dijawab oleh Mandaro Bonsu. Manyo Sultan Melano. Artinya tantangan dari sambah jo titah pasambahan angku juo di anjong tinggi di Ambagadang. Kasan jadi bana nan katangah di angku tadi. Karena itulah jinih panitahan di beliau silang nan bapangka. Tatumbuk ke hadapan diriangku. Baat tibo diangku sabalun kato bajawab sabalun gayung basambui. Bajalan nak bayo bakato nak bamuah jo beliau nan basamo. Supaya rantak nak sandaran lenggang nak saayun picak nak salayang, ulek nak sagolong. Yo nak bapambarian beliau nan basamo. Kan itu bana nan jadi panitahan angku tadi. Artinya bana angku nan katangah jalan nan pasa nan batampuh. Kato nan bana basabui. Kok nan seandak-andaknya karena pasambahan tibo di diri ambo. Sabalun kato bajawab sabalun gayung basambui bapayukan puluh hendaknya jo beliau nan duduk balingka. Tapi karena hari Allah barambang tinggi jo maka rela jo maaf diminta kepada beliau angku niniak mama nan balingka duduk. Pasambahan dikembalikan saja ke hadapan angku Pandito Mulia. Manyo angku Sultan Melano. Artinya bana angkunan katangah jalanan pasa nan batampuah katonan bana nan basabui. Kok nan seandak-andaknya karena pasambahan tibo di diri ambo. Sabalun kato bajawab sabalun gayung basambui bapayokan puluh hendaknya jo beliau nan duduk palingka. Tapi karena hari Allah barambang tinggi juo maka rela jo maaf diminta kepada beliau angku niniak mama nan balingka duduk. Pasambahan dikembalikan saja ke hadapan angku Sultan Melano. Artinya kembalinya pasambahan ke hadapan angku karena suara lah samo kita dengar rupo Allah samo dilihat. Kok cancang Allah balandasan kok lompe Allah basi tumpu karena angku nan lah batimbang jawab jawab beliau hujan nan basah. Paneh nan bapuhun baat tantang daripada kajawabnya dipulangkan jua ke hadapan angku. Bagaimana penjawaban angku bairingi di beliau nan basamo Allah kasanang hati angku Sultan Melano. Kemudian dijawab oleh Sultan Melano. Manyo Mandaro Bonsu. Tantangan dari bana angku dan katangah lah sawi matu mamandang lah basa talingo madanga. Kasan jadi kebenaran angku nan katangah karena ambo nan lah batimbang jawab jo beliau silang nan bapangka karakok nan bajunjung. Tantangan untuk mengembalikan kepada nan tabi tako dipulangkan juga kepada hujan nan basah.
angin nan bapuhun. Ba jawabannya ambo baijo basimak di beliau angku nenek mama nan duduk belingkah. Kan itu nan jadi penitahan angku mandaro bonsu. Artinya bana nalah katangah diangku kok bisi Allah kedengaran kok imbau Allah kelampauan. Kok diambo untuk mengembalikan kepada nan tabi kok barek raso ke bapiku kok ringan raso ke bajinjang. Tapi samantang pun bak itu kok basuo kilap-kilapat kok basuo gawajo sasek kok kurang susunyo bak sirih kok kurang liriknyo bak pinang. Karena niniak mama duduk belingka kok sentiang minta dibilai kurang minta ditukuk sekian sambah dipuhunkan ke hadapan angku. Kemudian dijawab lagi oleh Mandaro Bonsu. Manyo Sultan Malano. Tantangan dari bana angku nan katangah elok rupo diliek rancak suaro didangah. Nan jadi mulo penitahan diang kutako untuk mengembalikan bana kepada silang nan bapangka karajo nan papokok kok barek lai bapiku kok ringan lai bajinjang diangku tapi bajapi jo bana diangku kok manta kok indak sampai kok menjapi kok indak tabau karena beliau duduk balingka bajapi jo bana ke hadapan angku nenek mama nan balingka duduk kan itu nan jadi mulo bana diangku. Tantangan dari banangku nan katangah diinsui indaknya layu di asa indaknya madu apabila kato Allah bajawab kayuang Allah basambui kok basuo di nan sarupo itu kok taserak bakampuangkan kok tacicir bapiliahi di tapi babawa katangah di tangah di bapaliaro di baliau basamo-samo Allah kasanang ngatiangku. Dijawab oleh Sultan Malano. Indak laikin itu tantangan bana angku nan katangah indak kabagalah bana kito bak siangan jo malam bak patang jo pagi karena nan dijapui Allah tabao kok kanda Allah balaku kok pinta Allah babari ambo kembalikan kepada nan tabi jo pasambahan. Berarti Sultan Malano sudah selesai mempayukan dengan Mandaro Bonsu. Kemudian Sultan Malano memulangkan kembali hasil mampayukan tadi kepada silang nan bapangka yaitu Pendito Mulia tadi. Manyangku Pendito. Rupanya agak talambe ambo menjawab panitahanku. Bukan talambe bana karena dibawa bajalan bayo bakato bamulah jo baliau nan basamu. Bajapian jo nan kajawabnya kepada baliau angku nenek mama. Elok kato jo mufakat rancak kato jo bayo. Dibolehan ayah ke pambuluh ambo juo menjawab panitah nang kutako. Apalah nan kajadi jawabnya. Karena Allah angku cerailah angku papahkan kepada baliau nan basamu. Kok sirih biasa bakunya, pinang biasa bagatok, rokok biasa baisok, sekian sambah dikembalikan kepada angku. Pambilang patok pasambahan sambah tibo di angku nenek mama nan malingka duduk salam tibo di beliau segala guru kesimpulan sambah diminta rela dengan maaf kehadapan angku datuk bagindo nan dia teh. Artinya sambah nan banamo dipuhunkan titah nan banamo dilegakan kehadapan angku nenek mama nan balingka duduk sarata beliau alek nan basamu. Karena hari barambang tinggi jua. Kok sembayanglah tibo di wakatu, kok janjilah tibo di kutiko. Kok lai kiro-kiro nak mamiliah, parantian nak bakanda, bana nak manta, katangah kehadapan angku nenek mama nan balingka duduk. Sarato alek nan basamo Allah kok pati bana disabut sekian sambah dipunkan kehadapan angku. Artinya bana sungguh pun angku surang nan tasambah diambo nan salangkok ganoknya lah beliau sagalo nan hadiah di atih rumah nan ko. Tampe ambo mantakan sambah dengan salam tantangan dari sambah jotita. Pasambahan angku juo dianjuang tinggi diambagadang. Kasan jadi mulo bana dedangku. Diateh suaro nan didanga rupo dan diliek. Karena hari Allah barambang tinggi kok sumbayang Allah tibo di wakatu kok janjilah tibo di kutiko. Kok lain nan teragak nan takiro diangku sebagai silang nan bapangka kerajo nan bapokok. Allah kok pati bana disabut di hadapan beliau nan basamu. Kan itu nan jadi buah penitahan angku. Artinya bana tantangan dari bana angku ke tengah jalan nan pasa nan batampuah kato nan bana nan basabut. Paa artinya kini itu. Sabagun bapayo patidokan jo beliau nenek mama nan balingka duduk. Sarato beliau nan basamo iolah patui bana angku anta ke tengah. Supaya nak dapat beliau malu mamatui nenek jo mama sarato ibu jo bapo sapanangku. Kemudian Pendito melanjutkan, Manya Sultan Malano.
Tantangan dari banang kunan katangah lah sayuit matuma mandang lah basal talingo mandanga. Di atas suara nan didanga rupo nan diliek kok kandak raso kabalaku kok pinta raso kababari. Menanti malah angku menuri sepanjang adat. Dilalukan sajo ibarat orang menjahit. Lalu sambah ke hadapan angku. Kok dikaji tak kalau masuk dahulunya beliau nan baibu babapo. Nan bamamak bakal menakan di atas rumah nanko nan di bawah lindungan angku datuk. Angku Sultan Malano. Dipasang niat jo kawa dibakar kemayan putih asok mendulang ke atas langit baun setahun pelayaran. Nak sulit permato intan nak cincin kiri cincin kanan cincin sabantuak di kalingkiang. Nak tanang ameh jo mantiko nak dapet anak si laki-laki dua jo anak perempuan. Kandak balaku pada Allah pinta balaku pada Nabi. Dapetlah anak si laki-laki dua anak perempuan. Kok tak tapek di anak laki-laki, taruh ketek di bawah mandi, diasuh di bawah pulang. Lah ketek lah digadangkan, lah gadang-gadang diaja pandai, lah pandai diaja tahu. Tahu diereng gendeng, tahu direnggeh kamalan tiang, tahu didahan kamampok, tahu dirantiang kamancucuk. Disarahkan badagang, banyago nak tahu di murah maha nak tahu di labo rugi. Disarahkan ke surau pai mengaji langkok jo surek jo reanyo nak tahu di sah jo bata nak tahu di halal haram. Kok tatapek di anak si perempuan taruh ketek di bawah mandi diasuh di bawah pulang lah ketek diaja gadang lah gadang diaja pandai-pandai matok maetongkan pandai magak magihkan pandai mauku manjangkokan kapauni rumah nan gadang sumarak kampung jo halaman. Hawih ketampek minta iye katudong panji kasarugo. Baa tatapek semacam iko kini. Antah gadang kano dek buku, antah tinggi kano dek rueh, mangko dipayo patidokan. Dipauko dipajangkokan dari cupak nan katalang kamuaro paneh pulo. Dititiakkan galang jo subang, utang di bapak jo mandehnya, utang paralu di musaji, di muko kali jo pandito. Di muko saksi nan barampek, duduklah wali nan baduo. Pertama wali sarak, kedua wali adat, kato duo di erah dieco dipagang dipakai. Satu buek dua pusako jika nyo buek dipakaikan jika pusako barungguhi. Adat alek di pamulia adat nan pangka basugiro. Baa tatapek semacam iko kini. Mupakat ibu jo bapo serato ipa jo bisan. Lah patui pulo memakaikan menurut adat dengan syarat. Mangko pandang jauh dilayangkan pandang dakek ditukiakan. Mangko dilapeh nanti nan barulang. Kok kilek camin rasulah kamu ko kilek baliwang rasulah kakaki. Kok jauh alah baturi kok hampir alah bajalang. Lah ditingkek janjang lah ditapiak bandua. Tatapek dia nak kemenakan beliau angku tan pendaro. Baa rupo-ruponyo lai tajapui di orang kapai lai taimbau di orang kadatang. Kok kandak lai balaku kok pindak gintak lai kababari. Mangko diimbaukanlah kepada beliau sarai nan barumpun. Ayam nan barinduak sando nan mengaku pagang nan menyelamatkan tapuk nan babaleh alang nan bajawek. Mangko bak mufakatlah beliau di atas tapuk nan babaleh alang nan bajawek. Lah dapek kato nan sayo. Kok picaklah boleh dilayangkan, kok bolehlah boleh digolongkan. Kok jauhlah ditunjukkan tahun, kok dakeklah ditunjukkan bulan, lah hampir ditunjukkan hari. Kok di hari nan sehari kini, kok di malam nan semalam baiko. Kok niat nak raso nak menyampaikan, kok kau raso nak melapehi. Mangko di hari nan kapatang, kok sirih alah bairun, kok pilan siang alah lapeh, kok janjang alah batingke, kok bandu alah batapiak. Kehadapan beliau angku nini mama. Baa kok di hari nan sehari nan ko. Pandang jauh lah balayangkan, pandang dakek lah batukiakan alah hadiah beliau nan sado nantun. Baa nan kini hanyolai. Beliau silang nan bapangka kerajo nan bapokok. Karanolah naik ninyak dengan mama serato ibu dengan bapo. Yolah nak melakukan kandak. Nan jadi kandak di beliau silang nan bapangka kerajo nan bapokok. Karena niatlah nak menyampaikan kaulah nak melapehi. Karena menurikkan nan biaso. Cupak tak tagak nak maisi ragi tak kambang nak meniru. Nak menuri sepanjang adat. Artinya mana kain balipek nak mengambangkan ameh talatak nak memakai karena menuri adat nan bapakai. Ambang purak dan dalam anak kunci nan taguh tak pegang diang kunini mama nan balingka duduk.
Lembak nan daripada itu, karena rumput nan sahalai tanah nan sabingkah di bawah lindungan angku niniak mama. Pakarangan kok nyota pijak laguah tarantang kok tatampuah. Iyo nan babari izin di angku niniak mama. Ba itu jo nak sairingan tabuah jo pageh. Kok ado bunyi-bunyian banyak sakitnya nan tapa buat di anak kemana kanangku. Yo nak samo babari izin di angku niniak mama. Salatu ibu jo bapo. Sekian sambah dipuhunkan ke hadapan angku niniak mama nan duduk balingka. Hadapan angku dan Sultan Melano. Kemudian dijawab oleh Sultan Melano. Mangku pandito. Artinya tantangan dari wana angku nan katangah ala tasangkui di limbago, ala tasawah di pusako. Kok nan seandak-andaknya tantu iyo kato bajawab gayung basambui. Tapi sabalun kato bajawab, sabalun gayung basambui. Karena menurut adat lama sirih lega carano lama kato dipalegakan. Karena angku niniak mama duduk balingka sarato beliau nan basamo di bawah bajalan bayo bakato bamuah. Mananti angku menurut adat laiko dikandung bana. Sekian sambah dikembalikan ke hadapan angku. Dijawab oleh pendito sedang nan bapangka. Mangku Sultan Melano. Tantangan bana nan katangah diangku ala tasangkui di lembago ala taswah di pusaka. Allah tasayui mato mamandang Allah basah talingo madanga. Baaru ponyo diangku. Sabalun kato bajawab sabalun gayung basambui. Basentak kato payokan ke hadapan beliau niniak mama duduk balingka serato kepada alek nan basamu. Untuk menjapuikan kok picak nan dapat dilayangkan kok boleh nan dapat digolongkan. Allah dikandung adat yupusako. Pasaba menanti malahmbo. Sekian sambah dipulkan kepada Sultan Melano. Dijawab oleh Sultan Melano. Ma'anyang ku penito. Menurut bana nan katangah diangku. Menurut suara nan didanga. Menurut rupo nan dilihat. Kok kandak lai balaku. Kok pinta lai kababai. Hamba payokan malah. Kemudian Sultan Melano mempayokan kepada angku niniak mama. Dan duduk belingkar serato kepada alek nan basamo. Dengan melakukan sambah menyambah menurut nan biasa. Kemudian setelah dapat kata mufakih, boleh ayat ke pemuluh, ke pica Allah boleh dilayangkan, boleh Allah boleh diulangkan, kemudian dikembalikan kepada silang dan bapangka, yaitu pandito. Biasanya diserahkan saja kepada cancang dan balandasan. Kemudian Sultan Melano memulangkan kepada silang dan bapangka, itu pandito. Menyangku pandito. Iyalah agak terlambat ambo memberikan jawaban persambahan ke hadapan angku. Bukanlah terlambat ba'a dek menjapuikan pulau kapambalinya kepada beliau niniak mama. Duk balingka serato baki alek nan basamu. Maka dapatlah kato nan sayo lah boleh aye kapamuluh izin beliau nan tu sakato beliau nan basamu. Ambo juga mengembalikan persambahan ke hadapan angku. Kembalinya persambahan ke hadapan angku ialah tantangan bana nan lah katengah di angku tadi. Sebagaimana nan lah angku curai papakan tak kalau masuk dahulunya beliau nan baibu babapo bamama bakamanakan kan itu bana kebenaran nan katengah di angku tadi. Indak lagi ningku karena Allah angku curai angku papahkan di muka beliau niniak mama seratu ibu jobapo karena Allah siang bak hari Allah tarang bak ulan nan menjadi niat jomuka sui dari beliau silang nan bapangka kerajaan nan bapokok. Ndak lai kini tu, kok ndak kabar lakukan, kok pinta kabari di beliau angku niniak mama dan balingka duduk, Allah kesenang hati angku. Kemudian dijawab oleh pendito selaku silang nan bapangka. Kalau kanda Allah balaku, pinta Allah babari kurang laweh tapak tangan jonyiru kami tampungkan Sultan Melano. Itulah persambahan cara mempayokan. Kemudian diulang-ulang kembali sehingga kita bisa menghafal dan lancar dalam menyampaikan persambahan ini. Oke, ikuti terus ya Dosana. Beri ada video tentang persambahan menjapui marapulai. Jangan lupa di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.